Qırım qamaçavı, energetik qamaçav, mahsulatlar qamaçavı Rusiyeniñ iqtisadiyatına, yani ekonomikasına ve ilâhre çoqmı böyle yaman şekilde tesir etti? Biz onı bir de bir şekilde is ettikmi sizce? Ebet, çünki olar başladılar yañı bu elektrik köpüri yapmağa, çünki olar Krasnodar taraftan başladılar bu köprü yapmağa. Soñra olar eki elektrostantsiyalarnı quruldılar ve bu elektrostantsiyağa em çoq suv ketti, em çoq para ketti. Onıñ içün olar bu elektrik Qırımğa vermek içün pek çoq tırıştılar. Başından sizde aqlında bar, olar çoq bu avtonomnıy elektrostantsiya qoyğan ediler, çünki çoq petrol ketti. Onıñ içün men tüşünem, iqtisadiyat taraftan ebet bu Rusiyağa qıyınca oldı ve men belesem, olarnıñ iqtisiyatqa bu çoq basıldı.